miks me hämame ? Selline saade on meil siis täna õhtul tulemas . Hämama , mis tähendab hämama ? miks me hämame ? See on justkui nagu natukene valetamine ja justkui natukene nagu eneseõigustamine ja justkui natukene nii-öelda väljamõeldis ja justkui natukene kõike millestki, mille taga on mingi lugu. Aga kuna me päris lugu ei saa justkui nagu rääkida, sest et meil on seal, miks me päris lugu ei saa rääkida? Miks me ei saa rääkida, mis on reaalselt? Mida me reaalselt mõtleme? Mida me reaalselt tunneme? Mida me reaalselt, noh, nii öelda, täitsa selline hästi, hästi kohal olus ennast ei väljenda? Miks me hästi kohal olus ennast ei väljenda, oleks see küsimus. Ja miks läheb selle hämamise peale? Miks läheb nii, et arva ära, mida ma tahan? Aga kuna ma noh ise ka ei tea, mida ma tahan, siis ma tegelikult tahan seda praegu nüüd ja kohe ja hästi palju ja sina pead mulle selle tooma. Hämamine, siis noh, nagu rääkimine justkui nagu läbi lillede, läbi looride, läbi maskide, läbi müüride, läbi noh, selline vihjete ja läbi filtrite ja läbi, noh, läbi mille, läbi eituse ja läbi maha salgamise ja läbi häbenemise ja ühesõnaga me kasutame kõik võimalike mooduseid, et me ei räägiks nii nagu asi on. Sest et nii nagu asi on, meile seda räägitud ei ole juba väikses peale, kuidas asi on. Ehk siis väikeses peale, noh, lapsed ikkagi ju leitakse kapsalehe alt või toonekurg toob ja väiksest peale on päkapikud, on jõuluvanad ja on igasugused muinasjutud on. Aga elust endast, elu enda, ilu muinasjutu just kui ei räägi nagu keegi. Ja me käime väga palju, teeme õppesõite selle jaoks, et õppida autojuhtimist. Me teeme eksamid läbi, et me lõpuks oleksime võimeline autot juhtima. Et huvita, miks meil ei ole õpetatud, kuidas suhelda, kuidas suhet luua. Kuidas naisega käituda, kuidas mehega käituda, miks meil ei ole emaduse kooli, miks meil ei ole isaduse kooli, miks meil ei ole suhete kooli. Noh, nii öelda, et isegi seda õppeperioodi, et ma õpin, kuidas suhelda naisega. Lähedki niimoodi, nagu on õppesõidud, autoõppesõidud, nii võiksid olla ka naistega suhtlemise ja läbikäimise, ehk siis suhete õppimise programmid. Nii meestele kui naistele, et naised õpivad teada sama miskit meeste maailmast ja mehed käivad siis õppimas miskit inimeseks olemise kooli, täpselt Merita ja just. Et seda inimeseks olemise kooli ja seda sa saad õppida just kui ise ja seda siis nimetataksegi elukooliks. Ja mida rohkem sa seal elukoolis nendel eksamitel läbi oled kukkunud, seda enam, noh, sul lõpuks sa peaksid nagu justkui nagu vana kala olema suhetes. Aga millegi pärast see
jõuab selleni, et ei olta siis see vana kala ikkagi, vaid jõuabki selleni, et sul on küll hästi palju elukogemuslikku pagasit, aga sa endiselt ei oska seda rakendada, töösse võtta ja sa endiselt ei tunnista seda, et sa oled ka läbikukkunud faasides olnud, vaid raiud seda oma enese õigust peale ja selle oma enese õigus käibki sul selle läbi selle hämamise justkui. Ja see hämamise taga, te saate ju tegelikult aru, et seal on häbid, seal on hirmud, seal on süüdunded, seal on taju jätab mu maha, kui ma peaksin ausalt ütlema, mida ma mõtlen, mida ma tunnen ja kui ma ütlen talle välja, et tegelikult on ikkagi tema rahakott see, mis loob minule selle turvatunde ja kuna ma väga kardan, kui ei ole üürmakstud või kui ei ole toitu poest osta millegest, kui ma seda väga-väga kardan, siis ma ikka sihin seda meest, kellel oleks miskit natukenegi, et siis mul see auk oleks kaetud. Ja siis ongi niimoodi, et ongi olemas naised, kes jahivad raha, rahakaid mehi ja on olemas mehi, kes jahivad midagi muud, just kui, et peaasjad saaks nagu selle jahti pidada ja saaks selle saagi kätte ja nii pea, kui see saak on siis ikkagi voodist läbi käinud, siis huvi kaob ja peaaegu nii öelda minuti pealt. Ja miks see hämamine toimub? Hämamine tähendab tegelikuses seda, et ei saa, inimesed ei ole hetkes ja nad ei tunnista hetke reaalsuse olemasolu absoluutselt. Nad asuvad mineviku meenutuste lugudes, milles on siis need häbid, süüd, ebaturvalisused, kannatuslikkused, seal on stressid, seal on juhtumid, seal on nii öelda, et keegi jättis mind maha ja ma sain sellest nagu nii haiget, et nüüd uue suhte alustuseks ma pean võimalikult palju erineval moel hämama, et mind maha ei jäetaks. Ehk siis mäng ei käi selle peale, et kuidas me saaksime suhet küllusesse ehitada, vaid mäng käib selle peale, palun ära jäta mind maha, mäng. See hämamine, jah, juba kooli ajal õpetajad hämasid meile. Okei, emad, isad ja nii edasi ka hämasid. Siis õpetajad hämasid meile. Siis tööandjad hämavad meile ja meie hämame oma tööandjatele. Ja isegi kui te lähete arsti juurde, siis ka arsti juures inimene hämab. Ehk siis ta ei räägi suurest plaanist, vaid ta räägib täpselt nii palju, et see sinine leht kuidagi nagu kätte saada. Aga mis tal tegelikult on, mis teda tegelikult vaevab, kus tal tegelikult on valus, kuidas ta tegelikult õhtul pea patja nuttes tühjaks ennast karjub, mis tegelikult on, et ta tegelikult seda päris abi saaks. Psühholoogi juurde minnes inimesed hämavad. Esimesed 3-4 seantsi toimub ainult selle peale, et saaks tühjaks hämatud. Minu juurde retriidile tulles esimesed paar tundi läheb raudpolt hämamise peale. Ja miks siis? Inimesed jõuavad psühiaatri juurde, nad hämavad. Uudised teed lahti on hämatud uudised. Teed ajakirjandus on suurenisti
kõik millegi poole kallutusega, ehk siis kellegi jaoks oluline ja kasulik. Ja miks ometigi? Sest et noh, ma saan aru, et igal lool on oma vaatenurk. Ja iga vaatenurk on tõesti kellegi jaoks kahjulik ja kellegi jaoks kasulik. Kuid kui nüüd räägime inimeseks olemise tasandist, see, kes ma olen hetkel ja miks ma ei saa olla ilma hämamiseta oma ema või isaga, miks ma ei saa olla ilma hämamiseta oma lähedasega, miks ma ei saa olla ilma hämamiseta oma lastega. Ja ikka on see, et ma räägin just kui nendega, täpselt nagu võimalikult vähe peasi, et ma ei läheks kellegagi konflikti. Noh, see konflikti kartmise foon on seal taga. Miks ma ei avalda täpselt oma mõtteid soove, miks ma ei avalda oma seksuaalseid eelistusi? Miks ma ei suuda täpselt, noh, nii-öelda hästi selgelt väljendada, mida ma vajan voodis ja mida ma vajan täna õhtul voodis? Et vaat täna õhtul on mul kui hirmus oraalseksi isu on, aga no kuidas ma siis nüüd talle niimoodi ütlen, on ju? Et vaat ei oska seda kuidagi nagu väljendada, et see nagu, et isegi inimesed lähevad sööma, lähevad restorani, võtavad menüü ette, nad peaksid nagu midagi valima ja nad ei suuda valida. Ja tekib see samune hämamise moment, no ma ei tea ja kuule siin on nii kallis ja üleüldse mul see muusika ei meeldi ja see ja see ja see ja ühesõnaga see võib ka kõik olla. Kuid kui ma nüüd võtan see sama inimeselt, kes on läinud restorani ja tal on see just kui muusika on vale, valgus on vale, hinnad on vale, et kõik on nagu vale, et kui see vale üleni kõrvale panna, siis tegelikult sa oled restoranis. Sa lähed midagi maitsvat sööma. Sul on olemas hetk, sul on olemas raha, sul on olemas kellega sa koos läksid, aga sa ei näe seda. Sa ei näe seda, mis kõik sobib, aga sa näed hästi suures pildis kõik seda, mida sulle kõik ei sobi. Ja sealt ma paningi tähele, et algabki see hämamine, et kui inimene on fokuseeritud tähelepanuga vaid sellele, mis talle kõik ei sobi, aga ta ei saa seda välja öelda, sest et ei ole ilus, ei ole viisakas, ei ole moraalne, ei ole eetiline, ei ole siis ma pigem nagu surun alla, neelan alla, selline nägu on kogu aeg peas, aga ma ei ütle ka välja, mida ma tahan. Seega, ma näen ainult seda, mida ma ei taha ja ma ei ütle mitte kunagi välja ka seda, mida ma tahan. Ja siis tulebki see selline häma, selline see vingumine, virisemine, erisemine on veel eraldi temaatika. Aga ma mõtlen just nimelt see häma, et isegi kui sinu käest küsitakse, et kallis, kuhu me sööma läheme, siis nagu, siis ka ei tule seda vastust kuidagi. Kas me lähme jalutama või vaatame filmi või tahad, ma teen sulle massaasi, siis ka ei tule nagu vastust. Kuigi sa tead, et tegelikult seda näomassaasi või jalamassaasi või tegelikult võiks ka, et sa tegelikult oma sisimas tead, aga kuna sa sulle ei ole õpetatud oma enese vajadusi väljendama, siis sa hakkad hämama. Ehk siis see oskus oma enese väljendamiseks, hetke väljenduseks,
et sa oskad täiesti ausalt, puhtalt, siiralt, ilma häbita, ilma pingeta, ilma stressita, ilma draamata väljendada oma vajaduslikkuseid. Ja kui sa seda ei ole ära õppinud, siis tuleb välja ainult häma. Aga hämast ei saa keegi aru, sest häma ongi nagu looritatud tuhande üks sellise maitseainega ja seda päris puhast, mida sina tahad, seda päris puhast maitset sealt kätte, no see peab olema küll keegi väga-väga nii selgelt nägija, et ta sinu läbi tuhande hämamise loori suudab sind nagu näha, tajuda, olla olemas, hoida sulle ruumi sellel ajal, kui sina hämad. Viimati üks selline hämamise näide oli see, et üks naisterahvas rääkis, et ma tahan väga ühele kontserdile minna, aga noh, et keegi nagu võiks mulle selle pileti kinkida, aga noh, ma tean küll, minu abikaasa nagu võiks seda kinkida ja siis ma lihtsalt jagasin selle kontserdi linki oma Facebookis ja kirjutasin sinna juurde, et oi, vaat, noh, kuidas ma tahaksin sinna minna. Ja siis ma arvan, et mu mees võiks seda näha ja siis ta võiks mulle selle pileti osta ja siis ma oleksin nagu õnnelik. Ehk siis ta jagab kontserti linki ja nagu läbi looride ootab niimoodi, kuidas tema mees võiks seda nüüd näha ja talle selle pileti osta. Halloo! See on kõige puhtam hämamine. Ehk siis arva ära kallis, mis ma soovin. Täna nüüd ja kohe ja hästi palju. See ei ole see. Ja ei see ka pole see. Ah, sa kukkusid läbi. Sa ei arva ära kunagi. Sa oled nii mõtetu. Saad aru või? Ehk siis, enesele hämamine on kõige, kõige levinum enesepettuse vorm. Et enesele hämamine, noh, kuidas ma prooviksin praegu leida mõne näite enesele hämamisest. No, üks teadvuse filtreid on ju see üldistamise hämamine. See on see, et mul on üks väga valus lahkuminek ja nüüd ma ei julge uuesti suhtesse minna, sellepärast, et ma lähen nii kui nii lahku. Sellepärast, et mul on üks kogemus väga valusest lahkuminekust. Ehk siis see on üldistamise hämamine. Et ja siis ongi, no, ja siis öeldakse, et see nagu nii on see sõna. Ah, nagu nii ei lähe see niimoodi. Nagu nii mul see ei õnnestu. Nagu nii läheb kõik pekki. Nagu nii noh, ei tule sellest mitte midagi välja. Nagu nii selline lause algus tähendab juba hämamise kõrgeimat taset. Päriselt ka. Sellepärast, et nagu nii ja siis see jutt, see nagu nii on üks kood, sa kodeerid juba kõik nagu, sementeerid olukorra juba nulli, ehk siis kivistad selle ära ja ta ei saagi kuidagi teistmoodi minna, kui sinu kallis lauldud mantrakene, ehk see nagu nii on just kui mantra, kuidas kõik läheb nii, sest et mina kui oma kõrgema väega
panin kõik seisma, panin kõik nulli, ehk siis annuleerisin kõik ära. Kõik isegi, noh, nagu väikesed idukesed hakkavad tulema, sa näed, mulla sees tuleb juba pestis nagu ühe lehe välja ja... Ja siis sa nagu lööd selle väikese idukese maha põhimõtteliselt, et noh, nagu nii ei tule sellest suurt puud. Nagu nii see ei hakka vilja kandma. Loomulikult, kui sa selle esimese idu maha lööd, siis see tõesti ei hakka. Siis sa pead järgmist idu ootama, aga sa lööd ka selle maha. Ehk siis eitamised, salgamised, põgenemised. Vaikimised, eiramised, mis ma veel tooksin näiteid, see on hinnangute jagamised, need on kõik hämamiste nagu sellised alakategooriad, millega tegeletakse siis ise enda petmisega, ehk siis oma enda ära hämamisega. See on nagu nõidumine, see hämamine. Ja nõjutakse just nimelt siis mineviku meenutuse survel, ja tuleviku ettekujutluse hirmus nõjutakse siis ennast ja oma ümbritsevat maailma, et reaalsust keegi ei näeks, mis tegelikult toimub, mis tegelikult on, mis sa tegelikult mõtled, mida sa tegelikult tunned, mida sa tegelikult tahad, mida sa... mis tegelikult sinu maailmas toimub, kust kohas sul tegelikult valutab, kui kaua aega sul tegelikult on juba valutanud, kui kaua aega sa ei ole juba maganud, kui kaua aega sa ei suuda seedida seedimisega probleeme, kui kaua aega on sul juba olnud kõht lahti, kui kaua aega sul on juba olnud kõht kinni. Kui kaua aega sa ei suuda ärgata, ehk siis üle magamine, sa ei ärka ülesse. Kui kaua aega sa oled juba olnud pidevalt väga kaua aega väsinud. Kui kaua aega sa oled olnud juba stressis. Kui kaua aega sulle oled juba ärevuses, et sa oled jõudnud ka ärevushäiretesse, häireteni kohale. Kui kaua aega sa tegeled juba teatud... ravimitega, rohtudega hoiad ennast justkui, et normaalne, normaalselt ennast tunda. See on kõik hämamise tulemus. Enese ja oma ümbruse hämamise tulemus. Ja reaalsuse mitte vastuvõtmine, mis on hetke reaalsuse mitte vastuvõtmine, ehk siis hetke reaalsusele ei alistuta, vaid on hetke reaalsuse eituses ja nagu ma juba mainisin, siis mineviku meenutuse hirmu tugeval survel ja tuleviku ettekujutluse ebausalduses kinni olemise selline tugev seisund. Aga ma mõtlengi, et kuidas nagu, kuidas nüüd hakata puhastama ennast sellest hämamisest, kui seda on nagu nii kaua aega tehtud. See ongi see, et hakata rääkima asjadest nii nagu nad on ja ilma hirmuta, et kuidas teised inimesed selle peale reageerivad. Et jääda võimalikult palju kohale ja võimalikult rahulikult rääkida täpselt nii nagu on
ja olla lubamises teistel inimestel kõik võimalikule erinevale reageeringule. Kui sina jääd hästi puhtalt ise enda kohalolusse. Ehk siis tegelikult hämamine, panin ka tähele seda, et hämamine toimub siis, kui sisemise mees ja naise, ehk siis meil kõigil on see sisemine mees ja sisemine naine, et need on natukene tasakaalust väljas. Ja paaridel võib olla ka tasakaalust väljas, ehk siis naine võib olla väga tugevas mees, nii-öelda mees rollis kinni ja mees on võib-olla juba kaldunud hästi tugevasse nais rolli kinni. Aga kuidas isegi kui te oleksite üksinda, teil ei ole suhet ja te praegu tabasite ära, et see hämamine võib ka teie maailma puudutada, mida ma praegu ära mainisin, kõik need, mis hämamist iseloomustavad tulemused olid. See on niimoodi, et mees energia pool hoiab just kui ruumi ja nais energia pool täidab selle ruumi sisuga, ehk siis naine nagu täidab. Et kui mees ehitaks maja, siis naine oma energiaga loob sellest kodu. Aga mees ehitab maja, aga naine loob kodu. Saad aru, tegelikult on tegemist ühe ja sama asjuga. Ehk siis mees pool hoiab ruumi ja naine loob sisu. Ehk siis loob siia kodu, loob siia lapsed, loob siia toidu, loob siia sooja kodu, loob siia selle sisu. Ja meis endis on täpselt samamoodi see mees pool ja nais pool. Ja nüüd ongi see, et kui sina lood enda olemusele selle, et sa lood endale ise ruumi ja ise lood ka selle sisu, millega sa seda täidad. Ehk siis sa harjutad enda seda meesrolli, et sa lood ruumi ja sa, vaata, kui sa oled võimeline ruumi looma ja ruumi hoidma, on sellised väljendused, ilmselt on teil ka tuttav, kui keegi teeb mingit sessiooni, siis öeldakse, et ja me täname kõiki ruumi hoidjaid, kes hoidsid ruumi ja me täname kõiki need, kes lõid seda sisu sinna hoitud ruumi, et see üritus saaks et see üritus toimus. Niimoodi väljendatakse tavaliselt mingisuguseid naiste või meeste õhtuid. Ja? See tegelikult toimub iga päev ka sinu maailmas. Sinu sisemine mees loob sulle selle ruumi, kuhu sina lood sellel päeval sinna, siia sinu naispool loob sinna selle sisu. Ja vaata, kui sa praegu, ma oletan, et suurenisti on naised praegu vaatamas siin. Seega, nüüd ongi see, et sa proovi ära tabada, kas sa oled parem ruumi looja või sa oled tugevam sisu looja. Kumb sa oled? Ja näiteks, kui sa ruumi ei oska luua, ehk siis oma sisemine mees ei ole üldse mingis arengus ja sul ei ole seda veel üles teostatud enda sees, siis selleks tunnuseks on ka see, et see on ebaturvaline. Ma ei tea, kas ma olen võimeline seda kinni maksma. Noh, ehk siis seal tulebki see, et seal tulevad need finantsilised lood ja see, ja ehk siis sa pead ära tabama endas need mõlemad pooled tugevalt üles ehitama. Ja seal, kui sa oled tugevalt teinud endale ruumi ülesse ja tugevalt lood enda sisu, täidad seda ka sisuga, siis sa saad teada seal üleni hetkesse ja üleni aususesse. Ja seal sinu loodud ruumis ja sinu täidetud sisuga sa ei pea üldse tegelema hämamisega.
Hämamisega tegelevad need inimesed, kellel ei ole ruumi ja kellel ei ole sisu. Aga nad väga, väga tahavad ja otsivad ruumi ja väga tahavad ja otsivad sisu. Saite mõttest aru? Mina küll sain praegu. Sest et kui mina ainult siin üksinda räägib, siis sellest piisab. Kui ehk siis näiteks see mehed, naised ja maailm, see kanal ja see platform ja see lehekülg Facebookis, see on minu ruum, ja? See kanal, see on minu ruum. Ja Mailis, kes siin praegu räägib, tema loob siia ruumi sisse sisu, ja? Minu meespool ja minu naispool. Vaat. Ja tegelikult ongi niimoodi, et ja kui mul, ma olen väga hea sisulooja, aga mul ei ole ruumi, siis ma eeldan ja ootan ja minu jaoks on nagu isenesest mõistetav, et mees peab pakkuma mulle kodu või korteri, maksma üüri, ostma mulle auto ja panema sinna veel kütuse sisse ja veel noh, selle moesalongi ta võiks mulle veel osta ja siis selle lille putka ta võiks mulle veel osta ja siis selle iluteenuste salongi ta võiks mulle veel osta ja seda teiste kolmandat. Ehk siis kingiks mulle selle ruumi, kus mina hakkan siis seda sisu looma. Ja mehed ongi väga tihti ka selle peal väljas, et noh, mul on korter, mul on maja, mul on auto, mul on palk, mul on konto peala, mul seda teist või kolmandat, aga mul ei ole mida siis. Mul ei olegi seda, et kes mu korterit sisustaks. On ju, kutsutaksegi see meedia sõbranna, kuule, kas sa oskad mulle soovitada, mis kardinad ma siia võiksin valida või seda või teist või kolmandat. Ehk siis, mis teeks selle hubasemaks? Te ilmselt olete oma elus käinud mõnes poismehe korteris. Õudus, on ju. Väga harva, kui mehel on oma sisemine meespool ja oma sisemine naispool nii hästi tasakaalus, et see oleks ka tema kodus nagu näha. Kuid üldiselt jah, võib juhtuda niimoodi, et mehed on ikkagi väga tugevalt selles mehe rollis, mees on küll üles ehitatud, aga kuna naistega suhelda ei osata, siis ei ole ka seda sisutäitjat, ehk siis ei ole, ei, ja kui mees on veel nii öelda oma katkise mehe rolliga, siis tuleb välja hämamine. Kui naine on katkise naise sisemise naise rolliga, siis tuleb ka välja hämamine. Ehk siis enda sisemise naise tervendus on väga vajalik, et hämamine ära kaoks. Oma sisemise mehe rolli tervendus on väga oluline, et hämamine ära kaoks. Et sa oled võimeline ise endale looma ruumi ja ise täitma selle ruumi sellega, mis sinu sooviks on sellega täita. Ja ei pea olema kuskilt tema pead tulema ja ostma mulle seda, et mina saaksin siis võibolla seal ilus olla. Vat niimoodi. Ja see hämamine, noh, ta tulebki juba, et ma ka mõtetes häman ennast niimoodi ära, et ma ei saa aru, kes ma olen, kus ma olen ja mida ma teen või mida ma tahaksin teha. See on ka hämamise tulemus. Ma häman ennast oma emotsioonidega niimoodi ära, et ma tegelikult ei tea ise ka, mida ma tunnen. Ja ma tahan nüüd minna, nii-öelda jätke mind kõik rahule, ma lähen nüüd, nii-öelda tahan minna üksinda sinna metsa ja ainult seal ma olen see õige mina. See on ka hämamise tulemus. See on ka hämamise tulemus. Ma ei ütle, et üksinda metsaminek oleks vale lugu, aga
ka see, et maailm on nii nõme ja ainult üksinda metsa minnes saaksin mina õigemaks, siis sa oled maailma nõmedaks hämanud. Ja metsas sa tõesti, see on üks moodus, enne selle natukene lähemale jõuda, aga kui sa ei ole endale teadvastanud, kui hea hämaja sa oled, kui hea enese hämaja sa oled, siis sa suudad ennast ka ilmselt metsas ära hämada. Nii, kas te tahate midagi küsida selle hämamise kohta? Ja see alguse saab see tõesti väga sügavast lapsepõlves, kui panti peale need vabaduse piirangud. Said ohtind väljendada seda, no mis sa karjud siin, sul ei olnud ju nii valus, kui sa kukkusid, on ju nii. Ehk siis sa ei tohigi isegi oma valu väljendada, sest et su ema isa teab, kui valus sul justkui on. Nemad ju ei tea, aga nemad ei kukkunud, on ju niimoodi. Ehk siis need vabaduse piirangud, et sa ei tohi väljendada seda, mida sa tunned, sa ei tohi tahta seda, mida sa tahad, sest et noh, vaata, lapsed on ju, ongi see, et kõike, mida nad silmaga näevad, seda nad tahavad. Ja siis seletatakse neile terve lapsepõlv, kuidas nad ei tohi mitte midagi tahta. Aga kuidas sa siis õpid täiskasvanu eas ennast selgelt väljendama, mida sa tahad, kui sulle on terve lapsepõlv õpetatud seda, kuidas ei ole viisakas tahta terve kaubamaja mänguasju endale koju. Ehk siis väikes peale on sinu tahtmine täiesti maha saetud vormis. Ja kui sul on tahtmise väljendus maha saetud ja nüüd sa oled täiskasvanud, siis on väga imelik hakata nüüd järsku väljendama, mida ma tahan. Mul on see koht maha saetud, ma ei tea, mida ma tahan. Mis seal veel oli need? Piiranguid, vabaduse piirangud, mis juba väiksena. Üks on see, et sa ei tohi väljendada ja siis sa ei tohi tahta. Ja siis oli veel midagi seal, mis mul praegu pähe ei karga. Või oli need viis vabaduse piirangud või? No ühesõnaga, kogu sinu lugu saab alguse ja sellest lapsepõlveloost, mida ma siin juba igas saates, ma loodan, et ma ei hakka ennast kordama juba nagu papagoi, aga nüüd, kui te olete täiskasvanud ja nüüd, kui te seda kõike teate, siis nüüd te saate selle kõik mõista, aru saadavaks teha, et ei pea enam elu sees hämama. Ja kui te tõesti veel kardate oma emaga suhelda, siis te olete hämamises. Kui te endiselt veel kardate oma isaga suhelda ja te tõesti kasutate isaga suhtlemist nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik versiooni, siis te olete hämamises. Kui te endiselt ei suuda üleni hästi siiralt oma kaaslasele väljendada, mida te tahate, kuhu te tahate reisida, kuhu te tahate sööma minna, kuhu te tahate jalutama minna, mis kino te tahate vaadata, kuidas te täna õhtul seksida tahate või te ei tahagi õhtul, et te tahate öösel seksida või hommikul seksida või vannis seksida või saunas seksida või siis pargisse. Ehk siis, kui sa ei suuda väljendada, mis on sinu sisemised sellised loomingulised puhangud, mis tegelikult ootavad realiseerimist. Ehk siis sul võib olla küll mees, kes pakub sulle kodu, aga sinu sisu loomine, et sa looksid sinna sisu, sa ei suuda seda väljendada mehele. Sul potentsiaal on väga tugev olemas. Sisu loomise potentsiaal, ehk siis sinu naisroll on väga tugev olemas sinna. Mees pakub sulle maja, kodu, korterid, autot, võibolla pakub ka töökoht, ta ostab sulle selle töökoha.
või loo, noh, nii öelda, teeb sulle firma või sellise, noh, portaali või teeb isegi Facebooki lehekülje ja sulle juba valmis kõik sellise või kujundab sulle kodulehekülje, aga sa ei hakka sinna sisu looma. Sa ei jõua selle sisu loomiseni. Või sa mingis otsas nagu jõuad, aga siis sa su, noh, nagu see soss kaob ära, noh, nii öelda, et ei ole energiat seal taga. Seda naiseks olemise loojad, kes kogu aeg hommikust õhtuni tegelikult on võimeline looma ja just kui iga päev oleks võimeline uue lapse, lapse sünnitama. Idee lapse. Lapse sünnitama sinna pakutud ruumi. Miks see looja on siis nagu maha... Noh, surutud, ma juba loetlesin ennem ülesse siis, jah, need. Ta on surutud, ta on eituses, ta on kõlmatu, tal ei ole väärtust, mis teised sellest arvavad. Seal on maskid ees, seal on müürid üles tõstetud, seal on mõõgad, nii öelda, kes iganes sellesse ruumi tuleb ja mind kurja pilguga vaatab, siis selle ma saan tükkideks, sest see tervitatud saag on kuidagi valmiduses kohe olemas. Ehk siis natukene haige ja katkine nais energia sinus, milles tekibki siis see, et tekib hämamine. Et hämmamise taga on alati välja rääkimata lugu. Ja mõnikord on väga aastate pikkune välja rääkimata lugu on hämmamise taga. Nii meeste kui naiste hämmamiste taga on vastuvõtmata ja lahendamata lood, mis elavad oma elu. Ja hakkavad kujundama meie noh, nii öelda, suruvad maha, noh, nii öelda, hajutavad ära just kui valikuvõimalused, et mul ei olegi valikut. Mul ei ole, noh, et elu ei paku mulle valikuid. Ja järelikult, kui ei ole valikuid, siis ma ei saa teha otsuseid. Ja siis ma lähenki hämamisse. Noh, ma olen väsinud ja no, sellel ei olegi mingit mõtet ja... Ehk siis hämatakse ennast nulli maha olematuks ja seistakse või noh, nii öelda, seda nimetatakse ka natuke selliseks mugavuse tsooniks, et ei ela, ei sure ja elu alalhoiu režiimil noh, kõlbab küll kuidagi noh. Elu alalhoiu režiimil nulli elamine, see on kindlasti üks hämamise tunnuseid. Keegi ei julge mitte midagi küsida. Aga siis ma hakkan praegu lõpukorrale selle hämamisega jõudma. Ma arvan, et mina oma elus, jah, ma olen hästi palju, noh, ma mäletan väga tugevalt oma ema hämamisi. Isa hämamine oli see, et ta ei rääkinud. Inimesed ka, kes ei räägi, kes ei väljenda, siis me ei tea, mis tema sees toimub. Ja võimalik, et me ei saagi mitte kunagi teada, mis tema nende inimeste sees toimub, kes ei räägi. Kindlasti ma olen ka kogu oma nooruspõlve hämanud ja oma erinevates suhetes hästi palju hämanud ja ma tean täpselt, et minu hämamise taga on olnud hirmud, häbid, vihad ja sel, noh, hästi palju lugusid, mil ma ei ole olnud kohal, hetkes, reaalsuses ja puhtas, ausas, siiras. Väljenduses.
Nii, aga mul oli teiega väga tore ja tervitused, tervitused, et las ma praegu tajun, kas tuleb veel miskit meelde selle hämamisega. Noh, poliitiline hämamine, noh, te teate, et seal on ka see, et me, noh, ka nemad oma sisemiselt, sisemuses väga ju tegelikult soovivad head. Soovivad head. Eesti rahvale, Eesti ühiskonnale, Eesti riigile. Aga kuna läheb üksteise maha nagu, noh, üksteise maha pidamiseks läheb niivõrd palju energiat ära kogu selle, noh, ja see üksteise, noh, just kui vaenu jalal üksteise maha põlastuseks läheb nii palju energiat ära, et see, et me tegelikult tahame head, tahtsime head, me tulime heaga valitsema, me heaga tahame riigi korraldus teha, heaga tahame Eesti rahva eest seista, heaga tahame valitsuse ja riigi eest seista, et see läheb täiesti meelest ära. Seega see läheb tohutult hämamiseks, et keegi aru ei saaks, kes kellel parasjagu pükse jalast tõmbab, nii-öelda, või no, nii-öelda, kes kellele parasjagu jalga ette paneb. Ja ühesõnaga ei ole fokuseeritud tähelepanuga hetkes tegelevaid isikuid üldse pole kohal. On ainult hästi palju emotsionaalset pagasit ja kõik on pärit vanadest lugudest. Vanade lugude lohistamine antud päeva ja hästi suure hämamise looride all. Kuid see on ju õppeprogramm kõikidele meile, kes me hämame ja hämamise eksam on üks elu tähtsamaid eksameid tegelikult. Kui hämamise eksamist ennast läbi hammustada, see eksam läbi ära teha, siis väga paljud asjad nagu pusle ise ennast paneb ise kokku, hakkab ümbruses kokku ennast panema. See on müstiline, kui kõikidel oma olemise temaatikat, et hämamine maha võtta, siis te olete ise endalt nõiduse maha võtnud. Milles ma olen varemates saadetes ka nimetanud seda natukene hüpnoosiks, et me oleme ise ennast just kui mingite mineviku sündmuste najal ennast juba ära hüpnotiseerinud. Ehk siis just kui ette kodeerinud, et mina ei saa kunagi rikkaks. Noh, sest et me tuleme vaesest suguvõsast ja meil suguvõsas ei ole isegi mitte ühtegi rikast. No see üks oli, aga see ka kadus kuskil ära. Ehk siis ongi läbi vanade lugude just kui hüpnotiseerime ja kodeerime enda tänast hetke. Aga see ma tooksin praegu ikkagi selle sõna hämamise ja selles hämamine on just kui nõidumine. Et me oleme ära nõiutud ja me nõiume ka enda suhted. Meiega suhted on ära nõiutud, aga nõidumise taga on ju alati mingisugune varjamine. Mingi välja rääkimata lugu. Sest et muidu ei peaks ju nõidust kasutama. Kui sa oleksid üleni sina ise, üleni selles hetkes ja räägiksid ja avaldaksid üleni enda hetke tõde välja kartmata tagasi lööki. Kartmata reaktsioone. Kartmata seda, et paljudele sinu rääkimine ei meeldi. Kartmata seda, et suure tõenäosusega
sai meeldi paljudele peale oma tõe välja ütlemist. Kartmata seda, et ühel hetkel sa oma arengus võid jääda üksi teekonnale, ise lood enda ruumi, ise lood enda sisu ja võid ennast tabada nagu üksinda kotkas taevas lendamas ja sellest ei ole midagi, kui antud hetkel ei ole sinuga kedagi kaasas lendamas. Vaat nii. Selge, mul oli tore teiega täna õhtul siin vestelda ja soovin teile, kell on alles 21. Noh, tund aega rääkisin täis, et mõelge selle hämamise üle, meenutage oma lapse, noh, oma koolipõlve seda hämamise kohta, meenutage oma ema räägitu suhtumiste hämamist, rääkimiste hämamist, käekäigu hämamist. Meenutage oma isa, oma õdede, oma vendade, oma partnerite, oma äripartnerite, hämamise punktisid. See ei ole see koht, et ma peaksin nüüd pahane olema selle peale, vaid pigem on see, et kui palju tegelike lugusid on nende taga, mida ma tegelikult ei tea. Seega tekibki küsimus, mida ma üldse tean. Suure tõenäosusega, kuna me peame ka seda lugu, mis on hämaga välja räägitud, peame tõelisuseks, siis suure tõenäosusega me ei teagi mitte midagi. Me teame ainult seda, nüüd praeguses hetkes, kui ma olen rääkinud seda, et te näete rohkem see, mida te praegu näete, tajuta, see on teisi sõnu on see illusioonid, ja ka see on ka see roosa mull, ja teiste sõnadega. Kuid seega, kui ma ise olen praegu selle välja teile öelnud, ma lausan nagu valetamisel ja hämamisel, ega nendel ei olegi väga, väga selgelt piiri. Noh, seal võib ja filosofeerida, mis on täpselt valetamine, mis on vale, nii öelda, häda vale, et kas häda vale on üldse vale ja kui ma nagu, ütleme niimoodi, et hämamine on pigem see, et sa ei väljenda puhtalt välja seda, mida sa tahad. Vaid räägid pidevalt taoliselt, mida sa kõik ei meeldi, mis kõik ei sobi, mis kõik on imelik, mis kõik on mis kõik, kuidas maailm on süüdi, et sina oled selles olukorras, kus sa parasjagu oled. See on üks hämamise tunnusmärke rohkem. Nii öelda, et otseselt valetamine on jaa, enese sabotaas ongi, jah, just nimelt see samune koht ongi enese ära hämamine, ehk siis enese ära nõidumine. Jaa. Enese šantaseerimine, enese manipulatsioon, see kõik on enese hämamine, ehk siis enese ära nõidumine. Aga nõidumise taga, miks sa kasutad nõidumist, on nagu nii sama, nõidumist ei ole vajadus kasutada. Noh, seda aru, sa kasutad ju kahvlit. Alati millegi jaoks, mida sa tahad midagi sinna nagu kahvli otsa saada ja kuhugi teda panna, kas siis suhu või kuskile teise taldriku peale või midagi. Nii sama sul otseselt kahvlit vaja ju ei ole, on nii. Enesele valetamine siis, jah. Aga ma räägingi, et nagu hämamine rohkem nagu pehmendatud kujul, sa ei väljenda seda, mida sa päriselt tahad. Sa ei väljenda ausalt välja, kui keegi küsib, et kas sa tahad välja minna, sa nagu, ma ei tea, sa ei väljenda seda, mida sa päriselt tahad.
et kas sa tahad välja minna, siis sa võid öelda selgelt, ei, ma ei taha välja minna. Ma tahan minna sinuga vanni või sinuga sauna või sinuga voodisse. Eks sa pakud siis teise variandi välja sellest, mida sa tahad. Et see inimesed, kes räägivad, ma ei tea keeles, see on hämamine. Sa alati tead, tegelikult sa väga, väga, väga sügavalt alati tead, aga kuna sa ei ole harjunud seda enam selgelt puhtalt väljendama, mida sina tahad, päriselt tahad ja mis on need valikud ja mida sa tahad nende valikute vahel hakata otsustama ja peale otsustamist hakata tegutsema, siis sa ei jõua nendeni, sa ei näe valikuid, sa ei tee otsuseid, sa ei hakka tegutsema ja sa ei jõua ka tulemusteni. See ongi hämamine. Nii, tore, mul oli teiega armas olemine siin ja suured tänud inimestele, kes on siis minu isikliku konto peale need annetusliku kingitustega ülekandeid teinud. Ma tänan teid siiralt. ja kohtumiseni juba järgmistel kordadel. Tšau, tšau.